Hello guys, ka viewers ho. Tunia hi i sopi pau Kennedy in eihin donbutna chu na reply kahin bol le na ve uvin. Aman aseina khun tin eidonbut in, phalna kathum e, atin na. Ken kadonbutna na thum poi kati ahipoi. Athum vanga khu ama khun aneite noplou sasa ki upload jeh a khu, upload jou nunga jong aneinu khu na lunghang a chu o. Tijeh a chu anei ho phalna a bou ki upload ding ahi na ti ho kasei chu o ken. Nahet diu hin na. Aman Hindi, English ho gamtin ho pou apha poi na, kei chun eiho society dinmun a hi kasei ahi. Ken jong kana sei a. Kei thilbol ho vang chu min iti ti dam. Abol a le, kathilbol hi min copy hen lang bol son le, kipana a kanei ding ahi. Tua min thingbah a kikhai ho umchan ho pou hin tho gamtin ho pou na. Ei chu views te in a kingolsah gamtin umchan ho kitho. Ani vanga chu min hin bol son le katha le nop ji ahi kei min. Thanoppi a ti ho bang kagel ji hin na. Tuin la ho khu min kating, cassette ho sem min kating hileng. Mi in hin cover son hen lang le kei katha a kathanop dingin kasei hin kei toh mi bang poi, mi lunggel bang poi na. Eimi ho society ho a hi la ho jong min asem a ahile, tham a kichoh a tho na. Midang in chu asah dinga le kichoh a tho ti tabang hi in na hi a chu ken jong. Mi in genthei a ahin boipi a gamtin ho chu, anei ho phalna louva chu ki upload ngai poi ti a kasei hi, akal vang na bol kit ta hin. Kei chun, ama le le kasei in a, akilah le, akilah a jeh a chu, agel hoi mo thim hin tin asopi pau Kennedy jong hin kei hin, i nam sung dinmun a dinga hi koi jong le. Kei ho chun jat dang, nam dang chu ho thu chu kapha poh pon na ken, eiho society sunga bou kati hi in, anei ho phalna in bou respect kipe to nan bol u te koi hile. I dei ho isah ham, i dei man a chun, anei ho phalna lou sasa in na bol pou te ngaisang man a kati na kasei hi. Von nong khu mi von khat nong khu hoi kasah kadei a, kadei man a chun eiho phalna louvin na ki ah leng lunghang diu hi na tabang chu hi tia kasei hi in. Ama le le gotna jong kasei hi pon, ama tulai tah hung um jeh a chu example a kaga man hi in. Tile, i deilou lam min thil in post le i tolmang le kichai ti ho jong khu. Khat le le gotna a kasei hi poi, lhangpi dol a kasei hi na chu tabang tah ima chu kasei hi in. Tinga le, ama chun, kei chun, kinoise langin long kasei deh pon na nopna a chu, kingapchatna hile, comment hin bol hen, reply hin bol hen ti ho tabang chu na. Mo a, anopna a kasei hi in, nalah seh na hi jong le nang thu tan tin na chong chu. Mo a, kei chun anei ho phalna louva, anei ho nopna a bou thil upload ding ti ho chu kathusei chu dih kakisah val jeh a chu kakigel khel ham jeh a chu. Chuna sung chuna chu, kathusei dih mo sah tei tia le, kingapchatna le hin reply tan tin a kasei hi na. Henge hin reply chu kakipah e. Kei jong na. Kakipah e. Nang chun nathum poi ti langa kasei hi pon ken nagel khel hi in kei chun, nathum vanga chu it jeh a chu lunghang in jeh a chu nei ho toh kihou lha a phal jeh le bou upload ding ti langa kasei hi in na. Koi hi jong le, ana gel them uvin lang. Chu jong le keiman kabol khel khat chu hi kit na hile kei hin, athu chu kajah jap jap in thil hechen louva thil khat kana sei in na kabol khel khat chu kei hin, akihouto hon lam hi kana het hon lou he mo a, aneinu alungnop mo dan, message hong kahin tah a jong ki delete in gamtin ho sei dan chu kavet na hile ho society sunga thil ho tabang mun chu kadei lou jeh a chu kasei hi in. Na kihouto hon jou hi tah hile vang chu kei jong kabol khel le na. Chu video khin sem chu kong thil khol chen louva tabang thu kana sei chu themo kichan in, ngaidam kahin thum in, ahivanga kasei nom pen tah a chu nang. Kathum e gamtin nati in. Ken nathum poi, thum louva bla nabol ham kati poi, ken phalna. Nathum vanga chu phal lou jeh a lunghang in na. Kihou lha jeh na phal min jeh le bou upload jeh tina a kasei hi na, lai ka nei them poi na, na kihet in na. Sopi Kennedy chu kana sei hi in. Khun of Kuki po gamtin po social media, khun po gamtin po nahin tikit jeng in na, damheu cha nasei vang lungnatna kahe in kei chun, lungnat dinga jong kasei jong hi deh pon alhangpi a eimite lah a hi na. Respect kipe to ute, mi thilbol ho hi idei a ahile phalna na. Amaho nop, Anei ho, alunggel hin sengdoh ho, nopna tah phalna tah in bou thil ho hi upload ji ute tina kasei ahin. Abang khat chu thil abol a, ngaidam kithum ni bol khel le vang a chu ngai ngai bou, hin ngai bep ma um jong um in na. So tabang chu hilou ding uva chu kahin sei ahin, adang dang ho jong, ami isao vin la asem a, ipi ham history ham ijih uva hi, story ham gamtin ham ijih jongle ngeisah man uvin, amaho phal louvin kibol pou te. Ithum utin, ithum a jong, i jongle ibol lou diu, i upload lou diu jeng in na, chu chu ibol teitei lou diu. Aphal min jet nauva hile bou na, i upload ding uva kahin ti mun hi koi jongle adang dang ho jouse. Seikhel seival um a hijongle, kei a team to mai ta hute chan chu hi. I sopi pau Kennedy in video ahin semna chungchang a na, ahin semkhumna chungchang a na, reply kahin bolna chu chan chu hi. O, achaina chan ana ngai teitei uvin viewers ho. Bye.